Sette, sei, cinque, quattro, tre, due, uno. Soprattutto quelle truccate. sinistra. Secondo. Lavaggio bici, ristoro là in fondo. Dai, numero adesso dopo. Dopo dentro.